Pennod 9, sut i gychwyn busnes ar gyllideb fach. Croeso i bodlediad Bod yn Fos arna ti dy hun, can llawer entrepreneur ifanc i gychwyn busnes. Pinnau dy fod i'n meddwl am gychwyn busnes am y tro cynta, neu fod gen ti syniad ti eisiau ddatblygu, mae'r podlediad yma i chdi. Mari dwi a fyddai'n dy arwain di drwy'r gyfres 15 rhan yma, fydd yn dy gadw di ar y trywydd iawn ac yn dy helpu di i ddeall a meddwl am yr heriau sy'n codi wrth gychwyn busnes. Rhan o wasanaeth Busnes Cymru y Llywodraeth ydy syniadau mawr Cymru, a'i nod ydy codi dyhead a chefnogi entrepreneuriaid ifanc i gyrraedd i uchelgais mewn busnes. Mae Busnes Cymru, sy'n cael ei ariannu'n rhannol gan gronfa datblygu rhanbarthol Ewrop, yn cefnogi pobl ifanc drwy ddarparu adnoddau ar-lein, gweithdai sgiliau busnes a sesiynau un i un efo cynghorydd mwyn troi syniadau'n reality. I gysylltu efo ni, hoffa a dilynna ni ar Facebook, Twitter ac Instagram. Anfona neges ato ni a fydd un o'r tîm yn cysylltu nôl efo chdi. Ffonio'r linell gymorth ar dim 3000 60 3000. Defnyddia sgwrsio byw neu live chat ar wefan Busnes Cymru, neu e-bostia ni ar bigideas@gov.wales. Helo na, just recap bach sydyn o benod 8 pam nes I sôn am greu cynllun busnes. Y peth pwysig i'w gofio ydy pinnau dy fod i'n gosod cyllideb neu'n gwneud dadansoddiad SWOT, mae'n bwysig defnyddio dull campus neu SMART. Reita, mae'n amser trafod sut I gychwyn busnes efo cyllideb fach. Yn groes i'r hyn mae lot o bobl yn feddwl, does am rhaid I chi gael lot o bres I gychwyn busnes. I ddweud y gwir, mae'n medru bod yn rhywbeth rhad iawn i'w wneud. Dwi wedi cyffwrdd ar weithio o fewn cyllideb fach yn barod pan oedden ni'n sôn am gael y busnes ar-lein a pan oedden ni'n sôn am ymchwil i'r farchnad, ond mi fyddai'n trafod hyn yn fanylach yn y benod yma. Yr hyn ti angen I wneud ydy bod yn ddarbodus a cychwyn yn fach. Drwy wneud hyn fyddi di'n adeiladu busnes fydd lot mwy tebygol o wneud elw yn y pen draw. Mae'n bosib rhoi cynnig arni a phrofi'r farchnad heb fuddsoddi gormod o bres. Mae hyn yn cael ei alw'n bootstrapping neu lean model canvas. Os ti'n bwriadu cychwyn busnes efo cyllideb fach iawn, dyma'r model I chdi. Mae yna lot o fusnesau llwyddiannus di cychwyn fel hyn. Wedi cychwyn heb geiniog bron, felly paid a panicio. Ond wedi deud hynny, fydd o ddim yn hawdd. Fydd angen lot o waith caled a mae'n golygu gwneud bob dim dy hun heb dorri corneli. Ond y peth da ydy dy fod di medru cychwyn arni heb orfod aros I gyllid gyrraedd y banc. Dim just cadw costa lawr mae bootstrapping yn ei olygu, mae'n golygu dy fod i'n creu busnes darbodus sydd hefyd yn gwneud elw. Mae'n rhaid I chdi gychwyn yn fach, profi fel ti'n mynd ymlaen a gwneud yn siŵr dy fod i'n cael y basics yn iawn cyn mynd ymlaen I adeiladu'r busnes. Yn aml, mae perchnogion busnesau sydd wedi dilyn model bootstrapping wedi cael llwyddiant mawr ac wedi datblygu'n bobl fusnes broffesiynol ddyfeisgar sy'n gweithio'n galed, sy'n dyfalbarhau a sy'n cario ymlaen I ddysgu drwy'r amser. Ond I hyn ddim yn syndod am hwn I na chdi, gan I bod nhw wedi gorfod gwneud bob dim I hunan. Fel ti'n gwybod, dwi wrth y modd yn rhoi tips I chdi, felly dyma 10 ffordd o gychwyn busnes efo cyllideb fach iawn. 1. Gweithio o adre. 2. Os ti'n rhoi dy fusnes ar-lein, adeilada dy wefan dy hun gan ddefnyddio apps rhad fel Wix neu WordPress. 3. Mi fedri di werthu drwy wefannau fel Amazon, eBay neu Not on the High Street, ond be am werthu ar stondin mewn marchnad neu mewn siop pop-up hefyd? 4. Mi fedri di hysbysebu dy fusnes am ddim ar wefannau lleol fel Gumtree. 5. Be am arbed pres ar fil ffôn a gwneud yn fawr o Skype, Facebook Messenger a WhatsApp? Ella dy fod i'n gwybod am ffyrdd eraill hefyd. 6. Os oes gan rai o dy ffrindiau di neu dy deulu di sgiliau defnyddiol fel sgiliau cyllid, sgiliau marchnata neu sgiliau dylunio, gofynna wrthyn nhw dy helpu di. 7. Mi fedri di ddefnyddio dulliau marchnata rhad fel e-byst, taflenni, PR a chyfryngau cymdeithasol. Mae pawb ar y cyfryngau cymdeithasol dyddi yma, felly manteisio ar hynny. 8. Os oes na rhywbeth angen I wneud, mae defnyddio gweithiwr llawrydd yn ffordd dda o gadw costau lawr. Ond os ti'n meddwl fedri di wneud o dy hun, be sy'n dy stopio di? 9.
Defnyddia wasanaethau cwmwl ar gyfer danghenion technoleg gwybodaeth, achos mae'r rhan fwyaf ohonyn nhw am ddim. Felly does dim rhaid i chdi dalu am feddalwedd ddrud, fydd mwy na thebyg angen i diweddaru cyn pen dim. 10. Swopio sgiliau efo entrepreneuriaid eraill. Helpwch eich gilydd. Tria wneud yn siŵr dy fod di'n rhan o rwydwaith dda o bobl. A just un gair bach o gyngor. Gna'n siŵr dy fod di'n gwybod beth sydd o flaen di cyn i chdi gymryd yn aid. Paid â meddwl bod rhaid i chdi neidio'n syth mewn i'r busnes. Mi fedri di gychwyn drwy weithio ar y busnes yn damser sbar, nes mae gen ti ddigon o hyder i roi'r gorau dy swydd yn gyfan gwbl. Os ti dal yn yr ysgol neu yn y coleg neu'r brifysgol, cario ymlaen i astudio tra ti'n cychwyn dy fusnes. Defnyddio'r amser yma i adeiladu'r busnes a manteisio'r y bobl sy'n gen ti o dy gwmpas. Does dim rhaid i chdi brynu neu rentu rolau i redeg dy fusnes yn syth chwaith. Mi fysa chdi medru defnyddio lleoliad agored neu swyddfa sef o dodrefn yn ddim barod ti medru ei llogi pan ti angen. Dyma'r cyfle perffaith i gyfarfod entrepreneuriaid sy'n meddwl yr un fath â chdi. Mi fedrwch chi gyd ddysgu oddi wrth eich gilydd. Mae yna lot o wybodaeth am y lleoliadau yma ar y wefan, felly cer i gael golwg. Os ti'n cynhyrchu rhywbeth, gna'n siŵr dy fod i'n adeiladu prototype gyntaf. A gna'n siŵr fod rhywun wedi cytuno i brynu cyn i chdi fynd ati i wario pres ar ddeunydd a chosta cynhyrchu. Tria osgoi prynu offer mawr drud. Be am rentu offer i gychwyn? Wedyn, nes mlaen pan mae'r busnes yn tyfu, elli di ystyried prynu rhaid y hun. Ti'n gwybod beth sy'n dod nesa'n dwyt? Mae'n amser i ni glywed gan un o fodelau rôl syniadau mawr. Tro ma eisiau siarad efo Lowry Jones o Gemwaith Wyn Jewellery. Haia Lowry. Haia. Ti'n iawn? Ynddo, diolch. Diolch am ddod i sgwrsio efo fi. Croeso tad. Wel, dyda chydig bach amdana chdi a dy fusnes. Dwi'n reiddiol o Lanalian a mae gennau siop yng Nghonwy. Dwi'n creu gemwaith fy hun a wedyn hefyd yn gwerthu bethau sydd wedi gwneud efo llaw gan artistiaid lleol a rhai o Lloegr a Alban hefyd yn y siop fatha cardiau, fatha footstools a falle fel la. Yeah. A sut nath yr holl beth ddechrau? I gychwyn hefo, nes i orffen coleg ar ôl bod yn Brifysgol Bangor yn neud dylunio cynnyrch. A wedyn eisiau gweithio ar rhan amser mewn caffi i gychwyn efo a gwybod bod fi eisiau gwneud rhywbeth efo gemwaith. A wedyn ar ôl bod yn gweithio mewn gwahanol gwmnioedd oedd yn creu gemwaith, nes i ddechrau fy hun fatha rhan amser. So lwcus oedd fy mrawd i symud allan, felly oedd gennau loft sbar adra yn tŷ mam o dad ar y pryd. So nes i newid hwnna fewn fath o fatha workshop a jyst cychwyn prynu tools yn slo bach a gweithio rhan amser. A wedyn dechrau dylunio gemwaith. A yr un ysbrydoliaeth mawr oedd dwi'n hogan ffarm yn reiddiol. Mae mam o dad efo defed a falle a taid. A wedyn nes i benderfynu prynu ffloc bach ar ôl gorffen coleg. Maen nhw'n reit distinctive, Devon and Cornwall Longwools ydyn nhw, so maen nhw efo uffan o lan mowr curly arnyn nhw. I ddeud gwir, nes i brynu nhw, cos o'n nhw'n edrych yn reit cute. Ddim, i bridio falle, a i ddangos mewn fatha sioia a'n cystadlu mewn sioia lleol. A o fanna, o'n i'n gwybod o'n i'n licio wneud gemwaith, a dyna lle o'n i eisiau mynd efo creu gemwaith, ond mae yna gymaint o bobl allan yna sydd yn creu gemwaith. O'n i'n angen rhywbeth i sefyll allan. So dwi'n defnyddio, arian ydy'r prif ddeunydd yn yr gemwaith, ond dwi hefyd yn defnyddio glân y defed, di cael ei fatha intertwinio hefo'r gemwaith. So fatha mae yna arian a glân hefo'i gilydd. A dyna be fatha ydy'r sgennau sydd yn sefyll allan fel cwmni ydy iwsio glân hefo'r gemwaith. A mae o'n neud o'n rhywbeth Cymreig wedyn hefyd ydy? Yndi, mae'r defed sgennau wan, yr wyn a bob dim wedi cael ei tyfu fyny am agu yn just allan ni, Bai Colwyn, so mae yn hefo'r elfen o Gymraeg a falle hefo'r glân. A hefyd mae'n adio lliw, cos maen nhw'n cael ei nyddu a i'w lliwio gen cwmni lleol yn Bai Colwyn, Amy, a mae'n jyst adio bach o lliw i'r arian hefyd. Wyt ti wedi cael dy syni efo'r ymateb ti wedi cael? Do, i gychwyn hefo, ni'n gweithio adra, nes i gychwyn fatha Facebook a Etsy a Instagram, gyd fatha am ddim sydd yn ideal
i rywun sy'n cychwyn i ffwr, a ddim hefo llawer o bres i fatha rhoi fewn i'r busnes. A wedyn, o'n i'n cael adborth da. A wedyn, so nes i lwcus, o'n i wedi gweld siop bach ar y stryd fawr yng Nghonwy. Penderfynu go for it, lle. A wedyn agor y siop yma ar ôl, just dros blwyddyn ar ôl fatha cychwyn y gemwaith. A ni'n gwybod o'n i angen rhywbeth arall i werthu yn y siop hefyd, so angen llenwi efo'n bach. A ni o hyd yn licio supportio pobl sydd yn creu pethau di gwneud efo llaw, lle. A ni'n meddwl fysa hynna yn siwtio Conwy hefyd, oherwydd mae gyd o'r siopa yna yn reit unigryw. So, a be di'r her fwyaf di bod wedyn, achos mae'n dipyn o naid i fod yn agor siop ag yn creu dy emwaith dy hun. Yndi. Lot yn mynd ymlaen fan'na ar yr un pryd. Oes. Be oedd y peth anodda amdano fe i gyd? Y peth anodda, dwi'n meddwl, ydy trio cael safon ar bob dim, fatha, gan bod fi'n gweithio fy hun, dwi wedi cael 2 hogan yn cychwyn efo fi rwan, so dwi'n gobeithio fydd nhw'n help mawr i'r cwmni. Ond dwi wedi bod ar agor 3 blynedd, fydd y siop yn bedair oed wsos nesa. A mae o jyst yn waith calad cadw trefn ar bob dim, so designio a creu y jewelry, a wedyn prynu stoc i'r siop a chwilio am stoc newydd, unigryw sydd yn siwtio'r siop lle. A hefyd fatha mae gen ti'r arddangosfa'r ffenest sydd yn newid bob, os ti eisiau rhywbeth i sefyll allan i dal llygad rwy'n, ti angen meddwl am rhywbeth sy'n dal newydd a dal llygad rwy'n o'r stryd. So ti angen newid hwnna reit yn tymhorol. A mae gen ti wefan i gadw ar ben a just pethau fatha Instagram a Facebook, mae'r posts yn cymryd, fel i fi, dipyn fatha rhyw awran go dda i gael llun a sgwennu rhywbeth hefyd i fynd hefo'r llun. So, just lot o waith, ond mae o yn, awarding iawn. O ti'n cael un anodd switcho off, achos bod o'n rhywbeth yn amlwg, ti'n rhaid i ddweud efo'r Facebook ma, a di'r siop ddim yn cael a bod chdi'n gorffen gwaith, na chdi? Na, adeg prysur hefyd, fatha dolyg a mi ydw i ar agor 7 diwrnod. Mae Conwy'n le prysur efo twristiaid yn y ha, felly sa'n sili mi fatha cau unrhyw diwrnod. So, yn y cychwyn enwedig, o'n i yn mynd misoedd heb diwrnod i ffwr. A wedyn, hefyd, weithiau ti'n cael chans i wneud bob dim mewn yn y diwrnod yma. Fatha maen nhw'n deud, there's not enough hours in a day. A wedyn, dwi'n mynd adra wedyn a trio meddwl am, reit, dwi'n angen newid yr window display, a wedyn na i gael help mam neu dad i trio creu rhywbeth, fatha allan oriau'r gwaith hefyd. A nôl, mae gennym ni stocwr o Swansea. Mae mam chwarae teg iddi'n dreifio lawr i fanna i nôl footstools ma sy'n gwerthu'n dda gennau. So, mae yna lot o waith. Enwedig adeg dolyg, byddai'n gweithio a'i fewn yn fuan a gweithio tan hwyr. A wedyn, na i ddod adra hefo basged o gemwaith i rapio'r glan i ffwr rownd yr cadwyniau falle. So, mae yna lot o waith, ond mae o'n Ach bod o'n rhywbeth bod chdi yn mwynhau. Yndi. Mae'r thema yma o cael rhywbeth ti'n angerddol drosto bod chdi'n teimlo bod chdi'n mwynhau. Di hwnna'n hanfodol, sa chdi'n deud, os ti'n dechrau busnes? Yndi, dwi'n meddwl bod o. Oherwydd, os ti'n mwynhau o, fysa ti ddim yn rhoi cant i fewn. A mae cwsmeriaid isio rhywbeth. Maen nhw eisiau trystio ti, a wedyn rhywbeth o safon. Dyn nhw'n mynd i wario efo ti eto, os dyn nhw'n o safon. So, lwcus bod fi yn licio be dwi'n neud. A mae yna diwrnodau lle dwi yn wyndro be dwi'n neud. Ond, ti'n cael diwrnodau da hefyd lle mae'r siop yn brysur a mae o yn neud o fyny am y diwrnodau lle di o ddim o'r brysur ac yn ddistaw. A ti wedi dysgu lot dy hun felly do? Dysgu drwy weithio i bobl eraill, neu sut nes ti ddysgu dylunio'r gemwaith, a wedyn sut i redeg busnes? Pwy sydd wedi helpu chdi? Wel, eisiau Brifysgol Bangor i wneud dylunio cynnyrch, so nes i wneud bach o gemwaith yn yr ail flwyddyn, ond o'n i'n lwcus, bob blwyddyn o'n i'n gorfod mynd ar brofiad gwaith, a nes i ffeindio cwmnioedd gwahanol oedd yn gwneud gemwaith eu hunan. A wedyn, ar ôl gorffen coleg, nes i symud lawr, nes i weithio i cwmni o'r enw Kate Hamilton Hunter am flwyddyn, a wedyn symud lawr i Gaerdydd i weithio i cwmni yn fanna o'r enw Emma Kate Jewelry.
A drwy'n hi, really, nes i ddysgu lot o sgiliau. A wedyn, ers hynny, ers gadael, hi just dysgu drwy wneud lot o mistakes, really, a dysgu, self-taught lot o'n fo. A hefo rhedeg busnes, dysgu, dwi'n mynd gwybod, nes i'n cymryd busnes na'n byd yn ysgol, a dwi'n meddwl ddylswn i wedi, ond ar y pryd o'n i'n meddwl, o'n i'n siŵr be o'n i eisiau gwneud chwaith yn ysgol. So, just dysgu drwy, mae dad hefo ffarm ei hun, a mae o hefyd yn trwsio fatha machines a balli. So, oedd o'n helpu fi lot, chwarae teg, efo'r ochr accounts a balli. A mae yna lot o help allan yna hefyd, os ti'n sbiad yn y lle iawn. Lle. Felly, pa gyngor fysa chdi'n rhoi i rywun ifanc sy'n meddwl, dwi eisiau hynna, dwi eisiau cymryd risg, dwi eisiau dechrau busnes fy hun? Wel, be nes i oedd cychwyn yn fach yn gyntaf. So nes i gychwyn yn llofft hen mrawd a fatha tyfu o fanna. A wedyn, os dydy hwn yn mynd yn iawn, ti'n di colli llawer, ella sa ti'n gallu gwneud fatha hobby, fatha, trio pwysio fo wedyn, ond definite rhoi 100% i fewn, a gweithio'n galad, a ddim disgwyl bod o'n rhywun 9 to 5 job, fatha, rhoi lot o waith teg ato fo. Ond mae yna fanteision hefyd oes i fod yn bos arnach chdi dy hun? Oes, mae yna, chwarteg. Dwi'n enjoyo. Fatha un peth o'n i'n gwybod ers pam ni fach, o'n i eisiau gwneud rhywbeth fy hun, o'n i eisiau gallu deud na busnes fi oedd o, fi oedd i creu y busnes, a gweld o di gobeithio mynd yn fwy ac yn fwy. Mae o'n llwyddo, felly llongrwchadau mawr i chdi. Diolch yn fawr iawn. A diolch am y sgwrs. Felly, meddylia am y lean model canvas. Mae'n mynd i fod yn anodd ond mi fydd y wobr yn un fawr diolch i dy holl waith caled. Cofio wrando ar y benod nesaf pan fyddwn ni'n trafod cyllido. Pa arian sy'n gael a sut mae cael gafel arno fo. Unwaith eto, cysyllta os oes gen ti unrhyw gwestiwn. I gysylltu fo ni, hoffa a dilynna ni ar Facebook, Twitter ac Instagram. Anfona neges ato ni a fydd un o'r tîm yn cysylltu nôl efo chdi. Ffonia'r linell gymorth ar dim 3000 60 3000. Defnyddia sgwrsio byw neu live chat ar wefan Busnes Cymru, neu e-bostio ni ar bigideas@gov.wales.